Er ist hier. Il est là. Er ist hier. Il est là. Alles, was blockieren kann. Alles, was es blockieren Tout ce kann. que ça peut bloquer, Ich vernichte es im Namen des Herrn je le Jesus. détruis au nom de Jésus. Vater, Père, es ist dein Moment. c'est ton moment. Halleluja. Wir gehen da in kurze Anbetung. On va rentrer dans une petite adoration. Halleluja. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Danke, dass du mit uns sprichst. Merci parce que tu nous parles. Danke, deine Gegenwart ist mit uns. Merci parce que ta présence est au milieu de nous. Wir sind hier für dich gekommen. Nous sommes venus pour toi. Allein für dich, Nous sommes Jesus. venus juste pour toi. Deswegen sind wir hier. C'est pour cela que nous sommes Du là. hast den Namen bekommen über alle Namen. Tu as reçu le nom au-dessus de tous les Und noms. keiner, Et personne, niemand personne kann höher stehen als Jesus peut Christus. être élevé plus que Jésus. Du bist über allem, Herr. Tu es au-dessus de tout. Du hast die Kraft über allem, Vater. Tu as la puissance au-dessus de toutes Du choses. regierst. Tu Du règnes. Tu dominierst. domines. Du bist da. Tu es là. Und dein Name ist, ich bin, Et ton nom est Je suis. weil du da bist. Parce que tu es là. Egal in welcher Saison, Et dans ta saison, egal in welcher peu importe Situation, sur quelle saison, sur quelle du situation, bist da. tu es là. Du bist da. Tu es là. Du bist da. Tu es là. Mareka baba barete laba. Danke, Jesus. Rakashkeboska. Hey, baba baba baba. Sere bogoyaba. Shkeboskereka. Rekebosana. Das Gottesgeist. Lass es wirken. Lass es wirken. Laissez l'esprit de Dieu agir. Das ist Gottesgeist. C'est l'esprit de Halleluja. Dieu. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Alléluia. Wenn der Heilige Geist Platz nimmt, Quand le Saint-Esprit prend sa place, es gibt keinen Stopp mehr. il n'y a plus de stop. Es gibt kein Programm, das du Ja. vorbereitet hast. Il n'y a pas de programme que toi tu as préparé. Er bereitet es, wie er will. C'est lui qui le prépare comme il le Er veut. berührt es, wie er Il will. touche comme il veut. Halleluja. Alléluia. Heiliger Geist, Saint-Esprit, wie immer. Du hast die Präsenz. c'est la présence de Dieu. Du Alléluia. hast die Präsenz. Tu as la présence. Du hast die Präsenz. Tu as la présence. Du hast die Präsenz. Tu as la présence. Mareka bababa. Bring mir bitte den jungen Mann. Ramenez-moi ce jeune homme. Bring mir den jungen Mann. Ramenez-moi ce jeune homme. Alléluia. Hey, aber danke, Jesus. Danke, Jesus. Merci Jésus. Für deine Liebe. Merci pour ton Ich amour. danke dir für das, was du machst. Merci pour ce que tu fais. Ja, bring mir den Bruder bitte nach vorne. Mareka bababa. Alléluia. My God. Danke, Jesus. Einfach hier Merci vorne. Jésus. Merci Jésus. Halleluja.
wird heute den Heiligen Geist kennenlernen. Im Namen Jesu, Ton das esprit steht va das jetzt recevoir vor. de Dieu. Au nom de Marakabaya. Jésus. Alléluia. Der Herr ist vor uns. Der Herr ist hier. L'éternel est là. Der Herr ist hier. L'éternel Der est là. Herr ist hier. L'éternel est Der là. Herr ist hier. Il est là. Der Herr ist hier. L'éternel est Die là. Dämonen haben keinen Platz. L'éternel est là. Ne laisse pas occuper la place. Au nom de Jésus. Mama, Rekebesh, Kandaras. Wir haben keinen Platz in diesem Ort. Alléluia. Prends ta place. Jesus allein. Jésus-Christ à la place. Jesus allein. Jésus seul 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 à la Dein place. Problem hat ein Ende. Alléluia. Deine Situation hat ein Ende. Toutes les situations ont une fin. Jesus allein. Seul Jésus-Christ. Sei bitte konzentriert. Soyez concentrés. Dein Leben braucht Jesus. Ta vie a besoin de Alle, Jésus. die uns live verfolgen. Ceux qui nous suivent en live. Alle, die live Ceux verfolgen. qui nous suivent en live. Hebe deine Hand, wo du bist zu Et lève Hause. ta main là où tu es à la maison. Jesus allein. Seul Jésus. Allein soll gehoben werden. Seul lui soit élevé. Er ist stärker als unsere Il est plus Situation. fort que nos situations. Er ist größer als unser Problem. Il est plus grand que nos problèmes. Sein Name ist Jesus. Son nom est Jésus. Sein Name ist Jesus. Son nom est Jésus. Sein Name ist Son nom est Jesus. Jésus. Sein Name ist Son nom Jesus. est Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Car tu fais ton entrée. Merci car tu fais ton entrée. Merci car tu fais ton entrée. Alle, die uns Alléluia. verfolgen, bete mit uns gemeinsam. Commence à prier avec nous. Ceux qui Komm, nous bete suivent, mit uns gemeinsam. priez avec nous. Oh, der Herr My ändert dein God. Leben. Élève ta main parce que tu es et prie avec nous. Der Herr ändert dein Leben. L'Éternel change ta vie. Der Herr soll dein Leben ein neuer Gewand geben. Il veut te donner un nouveau manteau. Der Herr will dir was Neues schenken. Il veut te donner quelque chose de nouveau. Der Herr will was ändern in dein Leben. Il veut changer ta vie. Er verbringt etwas Neues in dein Il Leben. fait rentrer quelque chose de nouveau dans ta vie. Alles klappt nicht, wie du denkst. Tout ne fonctionne pas comme tu l'as Alles pensé. läuft nicht, wie du gedacht hast. Tout ne compense pas comme tu as Aber ich habe pensé. eine gute Botschaft Mais für j'ai une dich. bonne nouvelle pour toi, my God. Jesus lebt. Jésus-Christ, Jesus lebt. Jésus-Christ vit. Jesus lebt. Jésus vit. Er ist auferstanden. Il est ressuscité. Jesus lebt. Jésus vit. Alléluia. Merci Seigneur. Keine Herrlichkeit des Mannes ist hier. Alléluia. Wir wollen keinen Mensch verherrlichen. Nous ne voulons pas glorifier un homme. Nur Jesus. Seulement Jésus. Nur Alléluia. Jesus. Seulement Jésus. JC Hoffnung Tu sais, trainieren. espoir. Jesus ist Zentrum unserer Gemeinde. Jésus-Christ. Il est dans cette église. Jesus, Jésus. er ist der Star. Il est le star de Er cette ist der église. Retter. Il est le sauveur. Er ist unser Gott. Il est notre Er ist Dieu. unser Herr. Il est notre éternel. Nur Jesus allein. Seulement Jésus seul. Wow. Alléluia. My God. Merci Seigneur. Jésus, tu es Dieu. Danke, Heiliger Geist. Merci, cher Saint-Esprit. Danke, Jesus. Merci, Jésus. Ich fühle mich berührt. Ich fühle mich, oh, berührt von deiner Gegenwart, Herr. Je suis touché par ta présence. Ummantel von deinem Geist. Je suis encore environné de ton manteau. Gesalbt durch dein Öl. Je suis encore roi par ton huile. Absolut gefühlt von dir. Alléluia, absolument rempli par toi. Da, wo du bist. Là où est-ce que tu es, Hier vor Ort. ici, Und die uns dans live ce lieu. verfolgen. Et ce qui nous suit en live. Wenn es etwas gibt, womit du lange Zeit gelitten hast, S'il y a une chose que tu as encore souffert encore pendant longtemps, berühre da, wo du Schmerzen hast. et touche là où est-ce que tu as des douleurs, Berühre da, wo, die Situation, wo du meinst, bis heute habe ich keine Heilung bekommen. et touche là où est-ce que tu penses que jusqu'à aujourd'hui tu n'as pas encore eu la Der guérison. Herr wird dich heilen. Et l'Éternel va te Der guérir. Herr wird dich heilen. Il va te guérir. Der Herr wird dich heilen. L'Éternel va te guérir. Der Herr wird dich Il va heilen. te guérir. Im Namen Au nom de Jesus Christus. Jésus-Christ. Im Namen Jesus Au nom Christus. de Jésus-Christ. Halleluja. Alléluia. Merci. Manahaka. Jesus ist da. Jésus est là. Jesus is here. Jésus est là. Jesus is here. Jésus est là. Halleluja. Alléluia. C'est lui qui change la situation. Der ändert die Situationen. Halleluja. Ist wunderbar, unser Herr. Il est merveilleux, notre Unser Herr Dieu. ist wunderbar. Notre Dieu est merveilleux. Ist wunderbar. Il est merveilleux. Ist das Wort. Il est la parole. Ist das Wort. Il est la Auch wenn wir parole. jetzt noch nicht das Wort gesagt haben. Même si
oder ausgesprochen haben, das Wort. Même si nous n'avons pas encore prononcé la Aber parole. weil er da ist, Mais parce qu'il est là, sein Wort bewirkt, bevor man überhaupt sa spricht. parole est en train d'agir. Jesus ist davor. Jésus-Christ, il se tient Er ist devant. vor alles. Il est devant toutes choses. Deswegen sagt die Bibel, C'est pour cela que la Bible nous dit, Genesis 1, Genèse 1, Abschnitt 1, verset 1, am Anfang Gott. au commencement, Am Anfang au Gott. commencement Dieu. Jesus war schon am Anfang. Donc il était déjà là dès le commencement. Johannes 1 sagt, Jean 1, am Anfang war das Wort. au commencement était la Am parole. Anfang war Au Gott. commencement était Am Dieu. Anfang war das Wort. Et au commencement était la parole. Jesus selber. Jésus-Christ seul. Jesus Jésus-Christ alleine. seul. Nur alleine. Seulement lui seul. Jésus. Jesus. Jésus. Jesus. Jesus. Jésus. Alléluia. Danke, Herr. Merci. Alléluia. Herr, heile. Père, guéris. Heile, die krank sind. Guéris ceux qui sont malades. Heile, die sie in der Nacht nicht schlafen können. Guéris ceux qui ne savent pas dormir dans la nuit. Heile, die sexuelle Beziehung haben, ohne eine wahre Mann oder eine Frau im Guéris Geist. ceux-là qui ont des rapports sexuels en dehors du mariage. Heile, die Kranken im Namen Jesus. Guéris les malades au nom de Jésus. Die AIDS haben, Ceux-là qui sont encore atteints du sei sida. geheilt. Soient guéris. Die Krebs haben, Ceux qui ont le cancer. sei geheilt. Alléluia. Soient guéris. Wir heilen. C'est pas nous qui guéris, Jesus heilt. mais c'est Jésus-Christ qui Jesus guérit. heilt. C'est Jésus-Christ qui Nicht guérit. wir. C'est pas nous. Jesus heilt. C'est Jésus qui Die Gaben guérit. sind nicht meine Gaben. Ces dons ne sont pas mes dons. Die Gaben sind Gottes Gaben. Les dons sont les dons de Dieu. Es ist Gabe des Heiligen C'est Geistes. le don du Saint-Esprit. Es ist seine Gabe, C'est ces dons à die in vie mein Leben agiert, qui agit dans ma vie. die Alléluia. in dein Leben agieren Ce kann. qui peut agir dans ta vie. Und das jetzt im Namen Jesus. Et cela au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Bitte kann mir jemand meinen Schwamm geben? Das ist hier meine kleine Handtuch. Das ist in meiner Tasche, ja. Dankeschön. Okay, wir beten. On va prier Wir gehen direkt ins Wort. et nous rentrons dans la parole. Vater, danke Père, merci für deine Liebe. pour ton amour. Danke für deine Manifestation. Merci pour ta manifestation. Danke für die Heilung, die du gerade gemacht hast. Merci pour la guérison que tu as encore accomplie, Von nah und von fern. de près et de loin. Ich danke dir, weil viele Familien sind gerade zurückgekommen, die Einheit und Liebe zurückgekommen. Je te dis merci parce que les familles sont revenues. Ceux qui avaient perdu l'amour, ils ont reçu l'amour. Wo Hass war, ist die Liebe entstanden. Là où il y avait encore la haine, l'amour est né. Wo Trennung war, kommt die Einheit. Là où il y avait encore la séparation, l'unité est Es revenue. folgt mir ein junger Mann. Il y a un jeune homme, Du bist vor kurzem verheiratet. tu viens de te marier tout récemment. Verlasse bitte nicht deine Frau. Ne quitte pas ta femme. Es ist ein schlechter Einfluss von deinen Freunden. C'est encore une mauvaise influence Und des die amis. sind begleitet von dem teuflischen Einfluss, dämonisch. Et eux, ils sont encore influencés par des démons. Deine Frau, die du siehst, das ist deine Frau. La femme que tu vois, c'est ta femme. Verlasse sie nicht, Ne la laisse pas. weil sie ist die Person, Parce qu'elle est la die du personne brauchst für dein Leben, damit dein Leben einen neuen Wendepunkt bekommt. que tu as besoin afin que ta vie puisse encore Wenn du changer. mich gerade zuhörst, Si tu m'écoutes maintenant, ich habe deinen Namen in meiner Zunge. j'ai ton nom dans ma langue, Aber weil es sur ma live langue. ist und vor allem ist, Mais comme c'est devant tout le monde, ich behalte es für mich. je le retiens pour moi. Aber wenn du fühlst, das bist du, schreib mir. Mais si tu ressens que c'est toi, écris-moi. Wenn du hier bist, Si tu es ici, such mich. cherche-moi. Der Herr will nicht, dass du diese Entscheidung triffst. L'Éternel ne veut pas que tu prends cette décision-là. Das ist deine Frau. C'est ta femme. Herr, danke. Éternel, Wir merci. gehen jetzt in dein Wort. Nous rentrons dans ta parole. Wir lassen diese Atmosphäre in deine Hände. Nous laissons cette atmosphère entre tes mains. Du allein leitest und lenkst und beendest das, wie du möchtest. Que toi seul tu puisses encore guider et finir comme tu le veux. Du allein bist Herr. Seul toi tu es Dieu. Du bist Herr Tu es in Dieu. dieser Situation, Seigneur. Tu es l'Éternel encore ces situations. Danke, Jesus. Merci Jésus Für alles. pour tout. Amen. Amen. Können wir für den Herrn klatschen? Est-ce qu'on peut Halleluja. applaudir pour l'Éternel? Halleluja.
Danke sehr. Dankeschön, unser Chor. Ihr könnt Platz nehmen, bitte. Wow, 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 wow. Der Herr ist wunderbar. L'Éternel est bon. Er wird uns heute vergeben, wir haben leider unser Beamer nicht da. Nous allons encore Ja. nous excuser parce que nous n'avons pas notre projecteur aujourd'hui. Ja, genau. Wir werden also direkt machen. Donc on va rentrer directement dans le Das heißt, nimm deinen message. Stift, dein Blatt, was auch immer du hast. Donc tu peux prendre ton cahier, ton bic, tout ce que Wir tu werden as, schreiben. et on va commencer à écrire. Genau, wir wollen heute lernen. Nous voulons apprendre aujourd'hui, Ist eine Lehre. c'est encore un enseignement. Wir haben über den Heiligen Geist gesprochen, liebe Freunde. Nous avons encore parlé du Saint-Esprit. In dieser Zeit, die wir jetzt sind, Dans ce temps où nous nous trouvons, wenn die meisten von euch immer noch nicht verstanden haben, s'il y a beaucoup de vous, vous n'avez pas encore compris, es ist die Zeit, etwas zu nehmen, was dir Gott gibt. il est temps de pouvoir prendre ce que Dieu te donne. Erwarte nicht, dass einer das nimmt, um dir das zu geben. N'attends pas qu'une personne le prend pour te donner. Steh auf Lève-toi und nimm das, was Gott dir geben et möchte. prends ce que Dieu veut te donner. Okay, unser Thema ist wie immer seit 3 Wochen die Gabe des Ruach HaKodesh. Donc notre thème est les dons de Roi HaKodesh. Teil 3. Troisième partie. Okay, ihr werdet heute mir verzeihen, ich werde versuchen, sehr schnell zu sein, weil wir haben noch 6 Gaben, worüber wir reden werden jetzt. Donc vous allez m'excuser, je vais essayer un peu d'aller très rapidement parce qu'on a encore 6 dons à discuter. Halleluja. Amen. Also, Frucht des Geistes ist was? Alors c'est quoi le fruit de l'esprit? Geistesgabe ist was? Qu'est-ce que c'est le don de l'esprit? Habe ich letzte Woche erklärt. J'avais expliqué la semaine passée. Gott allein, Dieu seul, kommt als Mensch, Jesus, il vient en tant qu'homme, Jésus, stirbt am Kreuz von Golgotha, et il meurt sur la croix de Golgotha. nimmt deine und meine Sünde, Il prend tes péchés et mes alles péchés am Kreuz. et il le ramène à la croix. Deswegen der Predigt des Kreuz C'est pour cela le message de la croix ist sehr wichtig. est très important. Halleluja. Amen. Und wenn ihr das seht, dieses Kreuz heißt eigentlich nur die Vergebung unserer Sünde. Et si vous voyez encore la croix, c'est simplement le pardon de nos péchés. Jesus starb mit diesem Körper Donc Jésus est mort avec ce corps, und dann ist er nach 3 Tagen auferstanden mit diesem Körper, aber mit der anderen Körper so. mais après 3 jours, il est ressuscité avec un autre corps. Aha. Und dieser Körper, womit er auferstanden ist, Alors le corps avec lequel il s'est encore ressuscité, ist dieser Körper, den der Heilige Geist kommt, um es agieren jetzt schon in dein Leben, bevor du entrückt wirst oder wenn du stirbst zu Jesus. donc c'est le corps que le Saint-Esprit est en train d'agir avec en toi et après que tu sois encore, quand tu vas mourir et ressusciter. Genau. Deswegen sagt Jesus Folgendes. C'est pour cela que Jésus dit Es ist ainsi, für euch ein Vorteil, dass ich gehe. Ihr il kennt dit, il est avantageux pour vous que je m'en aille. das. In der Apostelgeschichte sagt er das. Dans 1. Actes des Apôtres 1, il le dit. Genau. Er sagt, es ist ein Vorteil für euch, dass ich gehe. Il dit que c'est avantageux pour vous que je m'en aille. Warum? Weil der andere Tröster kommt. Parce que l'autre consolateur viendra. Jetzt, was bringt der andere Tröster? Mais qu'est-ce que l'autre consolateur Der ramène? andere Tröster bringt Folgendes. Il ramène ceci. Er bringt das Innere Gottes zu dir. Donc il ramène encore l'intérieur de Dieu en Er toi. bringt das Herz Gottes in dir. Il ramène encore le cœur de Dieu en Er toi. bringt die Gedanken Gottes in dir. Il ramène les pensées de Dieu en toi. Was für eine schöne Nachricht. Quelle bonne nouvelle. Abraham hat davon geträumt. Et Abraham, il a rêvé de cela. Jakob hat davon geträumt. Jacob aussi. Sogar David. Même David. Sie haben alle davon geträumt. Ils rêvaient de cela. Von diesem Gott, den sie anbeteten von Weitem. De ce Dieu-là qu'ils adoraient de loin. Dieser Gott, den der Heilige Geist schickte, oder der Heilige Geist kam, ab und zu und ging. Et cet esprit de Dieu qui venait de temps en temps et partait. Jetzt auf einmal, was für ein Vorteil. Heilige Geist kommt und bleibt in einem Mensch. Wow. Et maintenant, quel avantage de cet esprit, il vient et il reste dans l'homme. Und das ist diese Gabe, dieses Geschenk, die wir bekommen haben heute, wir Et Christen. c'est ça ce don, ce cadeau que nous avons reçu aujourd'hui. Und er bringt noch Sachen mit. Et il ramène encore autre chose. Wenn der Heilige Geist kommt in dein Leben, Quand l'Esprit de Dieu, il vient dans ta vie, versetzt deine Innere in eine andere Denkweise. donc il change encore ton intérieur, dans une nouvelle pensée. Geht bis zu deine Seele. Il va jusque dans ton âme. Probleme von Menschen Les problèmes des hommes, ist nicht immer unser Fleisch oder Körper. c'est pas toujours souvent notre corps, Es ist notre unsere chair, Seele. c'est notre âme. Deswegen seht ihr, die Seele ist versteckt. C'est pour cela que l'âme est cachée. Deswegen das Herz ist auch versteckt. C'est pour cela que le cœur aussi est caché. Die wichtigen Sachen man präsentiert das nicht so im Fenster. Les choses importantes, on ne les présente pas comme ça visiblement. Man geht nicht in Facebook und man setzt ein komplettes Leben, dass alle das sehen können. Einfach so. Et on ne prend pas sur Facebook, tu exposes toute ta vie simplement comme ça. Eine Schwester rief mich vor ein paar Tagen. Il y a une sœur qui m'a appelé il y a quelques jours. Er sagt, Pastor, Elle me dit, pasteur, ist eine Schwester nicht von hier, von Frankreich. c'est une sœur qui n'habite pas ici.
Die sagte Folgendes: Ich habe meinen Mann, mein neuer Verlobter präsentiert in Facebook und nach einer Woche ist er abgehauen. J'ai présenté mon fiancé sur Facebook. Après une semaine, il s'est enfui. Was sie nicht wusste, C'est qu'elle ne savait pas. als sie diesen Mann präsentiert hat, obwohl keiner ihn kannte erstmal. Quand elle a présenté cet homme et personne ne le connaissait, Ihre beste Freundin sa meilleure amie hat das Bild gesehen, a vu la photo. hat den Facebook-Seite von diesem jungen Mann gesucht. Elle a cherché le site de Facebook de son. Da sie Namen de ce- geschrieben hat, wusste sie ja. Donc, comme elle avait écrit le nom, elle savait c'est qui. Hat diese Person beständig und versucht, mit ihm irgendwie in Kontakt zu kommen. Donc, elle a essayé de contacter ce garçon. Und er sagt, ich bin die beste Freundin von dieser Verlobte da, den du heiraten möchtest. Et elle a dit que je suis la meilleure amie de ta fiancée. Und sie fing an, so schlechte Sachen über seine eigene Freundin zu erzählen, dass der Mann sie direkt in der gleichen Minute blockiert hat. Et elle a commencé à raconter n'importe quoi sur sa copine. Et c'est comme ça qu'il a quitté directement cette Ich habe meiner Schwester gesagt, das kommt davon, weil ihr Sachen präsentiert, die noch nicht präsentabel sind. C'est parce que vous présentez des choses qui ne sont pas encore prêtes à se présenter. Alles ist versteckt. Das Wichtigste an einem Mensch, seine wichtigsten Organe, den er hat, ist immer versteckt. Warum? Weil das, was versteckt ist, kommt irgendwann mal natürlich raus. Aber die sind wichtig, dass es erstmal versteckt ist. Et alors, tout ce qui est important dans l'homme est caché. Et c'est pour cela que ça reste caché et ça sortira un jour. Jesus hat man nicht gekannt. Auf einmal kommt ein Mann mit 30 und fängt an, Wunder zu tun. Et Jésus, on ne l'a pas connu. On voit tout à coup, à 30 ans, il vient et commence à faire des miracles. Er ist Herr. Il est Er l'éternel. ist Gott dieser Il Erde. est le Dieu de ce monde. Warum hat er sich 30 Jahre versteckt? Pourquoi il s'est caché pendant 30 années? Aber du, Mais toi, du kannst nicht mal eine kleine Dämonen verjagen. tu ne peux même pas encore chasser tes petits démons. Aber du gibst alles preis. Mais tu présentes tout. Du isst dein Spaghetti in Ruhe. Wir sind hier in Spaghetti in Madrid. In Spaghetti. Wen interessiert deine Spaghetti in Madrid für Leute, die dich zusehen? Tu manges tes spaghettis en Madrid et puis tu présentes, ouais, je mange des spaghettis. Ein anderer ist in einem anderen Ort, dem fehlt sogar noch Brot. Wenn er dich ansieht, ich glaube, der könnte dich in einer Minute... Et une autre personne, quelque part, lui, il manque du pain. Et s'il te voit, il pourrait être déjà furieux. Ich sage nicht, dass Fotos schlecht sind. Je ne dis pas que les photos sont mauvaises. Aber ich brauche euch nur vorsichtig, dass ihr wisst, euer Leben ist kostbar und das kann in 1, 2, 3 Tage kaputt gehen. Je veux seulement que vous sachiez que votre vie est très précieuse et que ça peut être détruit dans une seconde. Halleluja. Amen. Wenn wir hier sind, das ist, weil Gott uns was beibringen möchte. Et si nous sommes ici, c'est parce que Dieu veut nous montrer quelque chose. Und der Heilige Geist kommt hinein. Et le Saint-Esprit, il vient Und en was nous. bringt er? Et qu'est-ce qu'il Er ramène? bringt das, was Gott ist, Il ramène ce que Dieu est in uns. en nous. Er bringt die Frucht. Il ramène le fruit. Man redet über Liebe und alles andere. On parle de l'amour et autre chose. Das ist doch das, was Gott ist. C'est ce que Dieu est Bei lui-même. Gott ist das nicht, was er hat. Bei Gott ist es, was er ist. Chez Dieu, c'est pas ce qu'il a, mais ce qu'il est. Bei uns ist Amen. das, was wir haben. Et chez nous, c'est souvent ce que nous avons. Aber Gott, er ist die Liebe. Mais Dieu lui-même, il est l'amour. Du suchst diese Wahrheit. Tu cherches cette vérité. Er ist die Wahrheit. Il est la vérité. Er wird nicht zur Wahrheit. Er ist die Wahrheit. Il ne devient pas la vérité, mais il est la Er vérité. wird nicht zu einem Weg. Er ist der Weg. Il ne devient pas le chemin, mais il est le chemin. Das ist der Unterschied zu ihm. C'est ça la différence. Diesen großen Gott, Et ce grand Dieu, er kommt in uns. il vient en Ihr nous. müsst euch mal vorstellen. Vous devez encore observer. Sein ganzes Wesen Donc tout son être kommt in einen Körper wie meine, vient dans un corps comme le mien, der gefüllt war mit Sünde in der qui était Vergangenheit. rempli de péchés auparavant, Der viele böse Sachen hat. rempli de mauvaises choses. Aber der Heilige Geist kommt, Mais le Saint-Esprit vient kehrt es. et il Mit balaye Blut von Jesus. avec le sang de l'agneau Kehrt de alles Jésus. sauber in mein Et Herz. puis il lave tout dans mon cœur. Er geht bis zum tiefsten in mir, also in Et meine il Seele. rentre jusque dans mon âme, jusqu'au Er plus gibt profond de meine moi. Seele er gibt einen neuen Touch durch den Geist. Et il donne encore une nouvelle vie. Genau. Er berührt es. Et il touche ta vie. Meine Seele merkt, Et mon âme remarque der Geist, der in mir war, er ist nicht mehr derselbe. que l'esprit qui était en moi n'est plus pareil. Genau das reden wir jetzt, über die Gabe. Et c'est de ça que nous parlons. On parle des dons. Und der Heilige Geist bringt nicht
nicht nur Frucht. Et l'Esprit de Dieu ne ramène pas seulement le fruit. Ich habe letzte Woche gesagt, Frucht ist stärker als Gabe. J'avais dit que le fruit est plus fort que les dons. Warum? Pourquoi? Weil Frucht sind Benehmen, Parce que le fruit, c'est les sind comportements, Charaktere. c'est des caractères. Oh, das kann nur der Heilige Geist geben. Et c'est seulement l'Esprit de Dieu qui peut le donner. Wie könnt ihr Amen. erklären, ein Mörder, ein Verbrecher verändert sich, wird zum Pastor und hat auf einmal ein Herz, den er nie hatte vorher? Comment tu peux expliquer qu'un meurtrier, il était un meurtrier et puis il devient un pasteur, il change son cœur? Unmöglich. C'est impossible. Man kannte dich als ein schlechter Mensch. Auf einmal wirst du ein guter Mensch. Das heißt, deine Seele wurde berührt. Donc on te connaissait en tant qu'une mauvaise personne et tu as changé. Ça veut dire que ton âme a été touchée. Und der Heilige Geist kommt. Et l'Esprit de Dieu vient. Was macht, ist was. Qu'est-ce qu'il fait? Bringt das, was Gott ist. Il ramène ce que Dieu est In uns. en nous. Und was passiert ist mit uns? Et qu'est-ce qui se passe avec Dinge nous? werden erneuert. Et des choses se renouvellent. Sachen, die du gerne gemacht hast, Les choses que tu aimais faire, spürst du, tu ressens du willst es nicht mehr tun. que tu ne veux plus le faire. In Römerbrief 6 sagt Paulus Folgendes. Romains 6, Paul il dit, Er dit, das, was ich tun will, tue ich nicht. Also, ich gehe mal weg davon. donc ce que je veux faire, je ne le fais pas. Das, was ich tun will, tue ich, ne, sagt er. Ja, Aber nicht bei Römer 6. Dit que ce que je veux faire, je ne le fais pas. Ich komme jetzt noch zurück zu Römer 6. Je reviens sur Romains 6. Er sagt auch Folgendes. Il dit aussi, Er sagt, das, was ich früher getan habe, wo ich die Stärke hatte, es zu tun, ce que j'avais fait auparavant, où j'avais la force de le faire, aber seitdem der Geist in mir ist, mais depuis que l'Esprit de Dieu est en fehlt moi, mir die Kraft, es zu tun. il me manque de la force de le faire. Im Endeffekt, En wenn vérité, du bis heute immer noch Kraft hast, um zu sündigen, heißt, du hast noch nicht den Geist. donc si tu es encore toujours chaud pour faire le péché, donc tu n'as pas encore l'Esprit de Aber Dieu. jemand, der den Geist hat, Mais celui qui a l'Esprit de wenn Dieu, jemand wehtut, s'il fait du mal à er quelqu'un, kann nicht eiskalt sein und seinen Gegner einfach gucken und vorbeigehen. Das ist il ne unmöglich. peut pas être froid et rester comment dire, et juste passer. Il reste froid. Einfach so. Simplement Du comme tust ça. deiner Schwester in der Gemeinde oder deinem Bruder weh, du gehst einfach eiskalt jeden Tag vorbei, jeden Sonntag. Tu fais du mal à ta soeur ou ton frère et tu continues à faire ta vie froidement. Wo ist der Heilige Où est Geist? le Saint-Esprit? Wo ist der Heilige Où est le Geist? Der Saint-Esprit? Heilige Geist ist dafür da, L'Esprit de Dieu est dass er là, die Gabe hineinbringt. qu'il ramène les dons. Und diese Gabe, Et ces dons, wisst ihr, warum das da ist? vous savez pourquoi c'est là? Weil du bist die Frau Gottes. Parce que tu es l'épouse de Und weil du Dieu. die Frau Gottes bist, Et comme tu es l'épouse de musst Dieu, du Gabe bekommen, tu dois recevoir les dons. die den Ehemann Celui que l'époux mag. aime. Eine Gabe, die du bekommst, Les dons que tu die reçois, der Ehemann Gott liebt. c'est ce que l'époux aime. Im Endeffekt, En vérité, der Heilige Geist le Saint-Esprit, hilft dir, il die t'aide Person zu sein, d'être la personne den Gott schon gesehen hat, bevor du geboren que warst. Dieu avait vue avant que tu sois né. Gemeinde. Alléluia. Das ist die Kraft C'est Gottes. ça la puissance de Dieu. Und der allein Et lui seul kann deinen Charakter verändern, der peut Heilige Geist. changer ton caractère. Wen sucht ihr denn? Qui cherchez-vous? Wie oft hast du versucht mit deiner eigenen Kraft? Combien de fois tu essaies avec tes propres forces? Es ändert sich nicht. Ça ne change Wie pas. oft hast du gefastet? Combien de fois tu as jeûné? Aber immer redest du über den Rücken von anderen Personen. Oh, so dumm da. Ah, mais tu parles mal derrière le dos des autres personnes. Also, siehst du, Lingala manchmal nicht. Lingala Ein ist Pfarrer. Ah, Yoruba muss ich auch lernen. Ne? Yoruba. Ah, meine Schwester ist da. Ja, Halleluja. Du musst Yoruba lernen. Halleluja. Amen. Ja, um zu sagen ist, Pour dire, es ist wichtig, c'est important nicht nur viel zu beten, de ne pas seulement beaucoup aber prier, achte drauf, ist der Heilige Geist in mir. mais il faut aussi faire attention à l'Esprit de Dieu en toi. Deswegen, wenn wir über die Gabe jetzt sprechen, C'est pour ça qu'on va parler des dons und die maintenant. Gaben sind Et wichtig, les dons sont importants weil es wird dir helfen, parce que ça va t'aider in Dienst Gottes zu dienen. de servir Dieu dans son ministère. Und die Gabe des Heiligen Geistes Et le don du Saint-Esprit, ist nicht die Gabe, ist nicht nur für Gottes Diener. c'est pas seulement pour les serviteurs de Dieu. Non. Alle 9 Gaben, die hier ist. Tous les 9 dons. Und diese nur 9, diese Vitamine des Fruchts, wie ich immer sage. Et comme je dis, c'est les vitamines encore de ce fruit. Wisst ihr, das alles Donc tout cela, sollte jeder Christen haben. tous les chrétiens devraient l'avoir. Nicht die Pastoren müssen beten, damit jemand empfängt oder geheilt wird. Pas Nein, seulement le pasteur doit prier afin que quelqu'un puisse recevoir et être guéri. ein Christ Un chrétien hat die 9, kann
eine von den 9 Gaben haben, kann sogar mehrere haben. Il peut avoir un de ces 9 dons et même plusieurs. Okay, wir gehen schnell. On y Ich va. habe gesagt, wir haben das geteilt in 3. Ne? Wir haben J'avais gesagt, dit que j'ai séparé ça en 3 catégories. Inspirationsgabe Le don de l'inspiration. heißt eigentlich die Gabe, womit man reden kann. Also Donc c'est Aussprache. les dons Audible, voilà, genau. Und wir haben das Wort der Weisheit, Et nous avons encore la parole de sagesse, wir haben Wort der Erkenntnis, la parole de connaissance Gabe der Zungenrede. et le don de parler. Le Diese don de langue. 3 Ces 3 choses, sind Gaben, die kommen, damit du redest. c'est les dons qui viennent pour que tu puisses parler. Deswegen sagt Paulus Folgendes, C'est pour cela que Paul dit, in Abschnitt, ich glaube 14, je crois dans 1 Corinthiens 14, 1. Korinther 14, 1 Corinthiens ihr könnt das 14, ruhig schlagen, vous wir pouvez öffnen. ouvrir si vous voulez. Er sagt auch, strebe nach die Wahrsagung, das heißt, strebe nach Prophetie. Donc Gabe il dit der encore, Prophetie. soupire encore après les dons des prophéties. Weil das sind Gaben vom Reden. Parce que ce sont des dons encore audibles. Gleich kommen wir dazu. On va encore y retourner. Genau, und zweit habe ich gesagt, Offenbarungsgabe, Et les autres, c'est le don de révélation Auslegung der Zungenrede, et interprétation de langue. genau. Oui. Prophetische Rede, Et le don prophétique, de prophétie. ja, genau. Weil prophetische Rede ist auf Offenbarungsgabe, genau. Sorry, war nicht auf Inspiration, sondern auf, wie heißt es? Ist auf Offenbarungsgabe. C'est Ja. le don de révélation. Genau. Wir haben dann, also ich wiederhole kurz, die Inspirationsgabe, Le don d'inspiration, Wort der Weisheit, Wort der parole de Erkenntnis, connaissance et de sagesse. Gabe der Zungenrede. Et le don de parler, don de langue. Das alles sind Dinge, die man redet. Ce sont des choses que nous disons. Genau, die Offenbarungsgabe, Et le don de révélation. Ausdehnung der Zungenrede. Et c'est interprétation des langues. Warum? Pourquoi? Weil wer von uns versteht, wenn einer Parce que qui comprend quelque chose quand quelqu'un parle en langue? Deswegen ist das eine Offenbarung. C'est pour cela que c'est une révélation. Und wenn du redest so, Et quand tu parles ainsi, wenn du das redest in der Gemeinde, et quand tu parles cela dans l'église, oder du bist hier vorne, ou bien tu te tiens devant, ich habe gemerkt, eben ist mir auch passiert, vous avez remarqué que tout à l'heure j'avais aussi, aber aus Weisheit habe ich gemerkt, ich muss direkt normal sprechen. et j'ai remarqué, donc par la sagesse, j'ai parlé directement Weil hier autrement. vorne, wenn du Parce que redest, devant, quand tu parles in ici, Zunge, en langue, durch Mikro, à travers le micro, versteht dich doch keiner. il n'y a personne qui te comprend. Paulus sagt, Et Paul il dit, Man sollte es nicht tun. tu ne devrais pas le faire. Warum? Wenn Pourquoi? ein Fremder kommt oder Parce que si ein il y a un Nichtgläubiger, étranger ou bien un non-croyant rentre, er wird denken, sind die bekloppt, diese il va croire que les gens sont fous. Quoi. Über was redet die? Was Il reden parle die de da? quoi? Weil es keinen Sinn macht, versteht Parce ihr que das? il n'y a pas de sens. Paulus sagt, Et Paul wenn es dit, so ist, si c'est ainsi, bitte haltet euch zurück, alors retenez-vous, du kannst weiter beten. tu peux continuer à prier. In dieser Zeit aber Mikro, in der Zeit gab es kein Mikrofon. Ne? Dans ce temps-là, maintenant avec le micro, Aber ansonsten bitte still sein. mais sois calme. Und der laut Et celui qui Zunge redet, parle fort, hat eigentlich eine à haute Botschaft, voix, hat eine Botschaft für die Gemeinde. il a en fait encore un message pour l'Église. Und das da Et ça, muss ça doit être, ausgelegt werden. ça doit être interprété. Übersetzen ist eigentlich falsch. Donc interpréter c'est faux. Auslegen. Donc ça doit être décrit. Genau. Warum eigentlich? Expliqué. Weil es ist Pourquoi? eine göttliche Sprache, Parce que c'est une langue encore divine die wir Menschen nicht verstehen que können. nous les hommes ne comprenons pas. Aber Zungenrede hat auch einen anderen Aspekt. Mais ça a aussi un autre aspect. Du kannst auch in normale Sprache reden. Tu peux parler aussi dans une voix que nous connaissons. Eine Sprache, die du nicht beherrschst, Une voix que tu ne maîtrises aber pas. dennoch kannst du darüber Mais tu reden. peux parler. Okay, wir kommen gleich dazu. Ich bin ein bisschen zu schnell gewesen eben. Genau. Ich habe gesagt, J'ai dit, drittens, also ich bin troisièmement, bei Offenbarung, Zungenrede, ne? donc, Auslegung, le don de révélation et encore l'interprétation des langues, prophetische Rede, ja. le don de prophétie Gabe der Geistesunterscheidung, so. et le don de discernement des Discernement des esprits. Esprits, genau. Und jetzt kommt die Dienstgabe. Et le don de service, Genau, die Gabe des Glaubens. le don de la foi. Manche nennen das Kraftgabe. Les autres l'appellent encore le don de puissance. Voilà. Die Gabe des Glaubens, Les dons de la foi, die Gabe des Krankenheilung le don de guérison und der Gabe der Wunderwirkung. et le don de miracle. Okay, wir haben letzten Mal gesprochen über die Gabe der Weisheit. On avait parlé sur le don de la sagesse. Genau, und ich habe das schon erklärt. Bitte, wer das weiterverfolgen will, guck ein J'avais Video déjà davor. expliqué, si tu veux connaître cela, tu peux regarder le Wir müssen vidéo. leider weitergehen. On doit continuer. Worte der Kenntnis, Parole de connaissance, sehr wichtige Sache. très important. Worte der Erkenntnis Parole de connaissance, ist keine Prophetie. c'est pas une prophétie. Erkenntnis heißt, La connaissance veut dire, Gott fängt dir Sachen zu zeigen, die in der Innere ist.
Dieu commence à te montrer des choses qui étaient encore cachées à l'intérieur. Il te détaille les choses. Deswegen gibt es einen Unterschied. C'est pour cela qu'il y a une différence. Für die, die prophezeien, Pour ceux-là qui ich prophétisent. glaube, wenn die sagen, Gott hat gesagt, gestern hast du nichts angezogen, du hast Schuhgröße 34, keine Ahnung, warum man das sagt, aber die sagen das im Et Detail. d'autres croient que quand tu dis, par exemple, tu choses 34 en détail, Das ist eigentlich Wort der Erkenntnis und kein Prophetie. c'est la parole de connaissance, c'est pas une prophétie. Die Gemeinde muss wachsen, das zu verstehen. L'Église doit grandir pour comprendre cela. Weil Prophetie, Parce que la die prophétie, Gabe der Prophetie, le don de ist prophétie meist mit vielen Sachen gemischt. est encore mélangé avec beaucoup de choses. Deswegen sagt Paulus, C'est pour cela que Paul dit, strebe danach, die Gabe der Prophetie zu bekommen. donc soupire d'avoir encore les dons de prophétie. Weil oft in Gabe der Prophetie Parce que souvent dans le don de prophétie, steckt das Wort Erkenntnis, il y a la parole de connaissance steckt das Wort der Weisheit, et la parole de sehr, sagesse. sehr oft, und steckt Heilung, Et il y a encore le guérison ja, oder Wunderwirkung. ou bien le miracle. Amen. Halleluja. Amen. Also Prophetie ist was. Donc la Immer gleich. prophétie, c'est quoi? Sorry, ich bin On va viel en zu schnell. parler. Okay, wir haben über Kenntnis gesprochen. On a parlé de la connaissance. Wie war das bis jetzt? Wer von auch die live guckt? Jusque-là, maintenant, on a Wer parlé folgt de mich bis combien? jetzt? Wie viel Gabe haben wir bis jetzt gesprochen? On a parlé de combien de dons jusque maintenant? Wir haben Erkenntnis, On richtig, a parlé de la Weisheit, ne? connaissance, la sagesse. Okay, gut. Zungerede Don de langue, ist der nächste. c'est le prochain. Gabe der Zungerede. Le don de langue, Was ist es nicht? qu'est-ce que ce n'est Es pas? ist keine Sprachkenntnis. C'est pas connaître une langue, la Es connaissance ist d'une langue. kein ausgewählter Wortschatz. C'est pas encore comment dire, des mots que tu connais ou tu maîtrises. Genau, es ist auch nicht ein gesammelte Wörter, die du gesammelt hast irgendwo. Et c'est pas des mots que tu as rassemblés quelque part. Aber was ist es? Es Mais ist qu'est-ce que c'est le don de parole? eine übernatürliche Sprachbegabung durch den Heiligen Geist. C'est encore une connaissance de langue surnaturelle. Ist eine nicht verständbare irdische Sprache. C'est encore une langue qu'on ne connaît pas sur terre. Und du kannst auch in Zunge singen. Et tu peux aussi chanter encore en langue. Ah, viele wissen das nicht. Beaucoup ne le savent pas. Du kannst in Zunge singen. Tu peux chanter encore en langue. Natürlich, ich bin einer davon, der nicht so mag. Je suis une personne vraiment que je n'aime pas vraiment. Ich mag, wenn man in Zunge singt, ist kein Problem. Das J'aime ist bien super, quand schön. tu le fais, c'est bien, c'est bon. Aber wenn man hier vorne steht und man muss leiten, Mais si tu es ici devant et que tu dois conduire, ist es gefährlich. c'est dangereux. Weil viele das wieder nicht verstehen. Parce qu'il y a beaucoup encore qui ne le comprennent pas. Ich weiß, manche werden mich dafür hassen, aber die Wahrheit ist die Je Wahrheit. sais, beaucoup de Das gens Wort vont sagt haïr, das. mais c'est la vérité. La parole nous Wenn le du was dit. anderes hast, komm und erklär mir das, Si tu as damit ich autre das auch chose, verstehe. tu peux m'expliquer. Il n'y a pas de problème. Aber das Wort sagt mir das Mais nicht. la parole ne me le Wenn dit wir hier pas. vorne stehen, Si on se tient und das devant, Volk soll mir zuhören und donc zuhören, le peuple doit m'entendre, m'écouter. sonst könnte Gott mit mir gerade in Chinesisch sprechen, ihr würdet alle hier aufstehen und nach Hause gehen, oder? Et sinon Dieu peut parler avec moi en chinois et vous allez tous vous lever et rentrer à la Ihr maison. würdet mich auch gar nicht verstehen, was Vous n'allez sagt pas er me comprendre. heute? Qu'est-ce qu'il dit aujourd'hui? Ich komme einfach so, Shingamas, Shing, Shing, Shingamas, Shing, Jesus, Shing. Kompliziert, ne? C'est compliqué, hein? Halleluja. Amen. Also, Zungenrede ist wichtig. Donc le temps de parler, c'est Jetzt gehen c'est wir bien. in 1. Korinther 14, damit wir das lernen. On va dans 1 Corinthiens chapitre 14, Abschnitt 2. verset 2. Denn wer in Zunge redet, En effet, celui qui parle en langue redet nicht für Menschen, sondern für Gott. ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. Denn niemand versteht ihn. Car personne ne le comprend. Im Geist aber redet Geheimnisse. Et c'est en esprit qu'il dit des paroles mystérieuses. Wow. Also, es geht weiter, Abschnitt 3. Wer aber Wahrsagung sagt, da springen wir gerade. Wer in Zunge redet, 4, ich springe, Celui Abschnitt qui, 4. verset 4, celui qui parle en langue Der erbaut sich selbst. s'édifie lui-même. Wer aber Wahrsagt, Alors que celui qui prophétise der erbaut die Gemeinde. édifie l'Église. Versteht ihr jetzt den Unterschied? Vous comprenez maintenant la différence. Wenn ich in Zunge rede, Donc quand je parle en langue, ich erbaue mich selber. je m'édifie moi-même. Jetzt, wenn einer an der Seite steht oder betet, Gott berührt ihn, er fängt, lass ihn reden. Donc si une personne prie encore, il est à côté, il prie en langue, laissez-le Weil parler. erbaut sich selbst. Parce qu'il s'édifie Und die lui-même. Zungenrede, sagt Paulus in einer anderen Art, sagt es ist gut, wenn ihr alle redet. Et quelque part encore, Paul dit, ça serait bien si vous tous vous parlez en langue. Jetzt nur das Problem ist in Zungenrede in unserer Gesellschaft oder in unserer Zeit, Mais maintenant, ce qui est un peu compliqué dans notre temps, jeder redet.
Tout le monde parle en Auch langue. die, die nicht mal getauft sind von Heiligen Geist. Même tous ceux-là qui ne sont pas été encore baptisés Du du gehst in eine Saint-Esprit. Gemeinde. Tu vas dans une église, Du weißt, dieser Bruder, der hat noch nicht mal mit der Sünde aufgehört. tu sais que ce frère n'a même pas encore arrêté avec le Du péché. kennst ihn, er ist außerhalb von Gottes Tu Sachen. connais bien qu'il est encore en dehors des choses Aber de er sieht Dieu. in der ganzen Gemeinde, weil der Pastor da vorne sagt, ihr alle redet. Et il voit comme le pasteur est devant, il dit que ouais, il parle en langue. Eine Gabe Un don. kann man nicht lenken. Eine Gabe ist geführt allein von Heiligen Geist. Amen. Un don, tu ne peux pas le maîtriser toi-même, mais c'est encore poussé par le Saint-Esprit lui-même. Nur der Geist kommt C'est bon, l'Esprit und vient redet. et c'est lui qui parle. Aber heute Amen. überall. Mais aujourd'hui, partout, Du siehst, er kommt, er sieht alle sprechen. il voit tout le monde parle. Er sagt in Ingala, bei Dina Sanga Mogotena, Beta Mopeka. Il dit que donc je ne suis pas le seul ici, donc moi-même je aussi. Ich will nicht alleine sein. Ich will einfach reden. Amen. Deutsch hört sich gut an, Lingala ist besser. Ich will nicht alleine reden. Donc je ne vais pas parler moi-même. Halleluja. Amen. Und sagen, nein, ich will mitreden. Moi aussi je veux parler avec eux. Alle reden und auf einmal kommt er. Et tout le Robo, monde robo, robo, crie, lui aussi vient aussi à aller. Du merkst, sein Reden ist wie der Nachbar daneben. Et tu vois que sa façon de parler c'est comme son prochain. Ah, es gibt Zungenrede, wir kennen viele. Du sagst, On connaît les dons de parler, tu sais que ce frère-là, elle Das ist arrête. nicht deine. C'est pas le tien. Deswegen liebe ich, es gibt eine Zungenrede von meiner Tochter, die ist ganz hinten, ich nenne Grace. ihren Namen. Die hat ihre J'aime Zungenrede, bien comme das hört sich an wie Latein. ma fille elle parle en langue, c'est comme si elle parlait en latin. Wenn sie Zunge redet, habe ich immer das Gefühl, lateinisch. Ich J'ai will toujours Latein. l'impression que comme si elle parle en latin. Aber so ist das. Mais c'est comme ça. Das ist eine Sprache, die Gott sie gegeben hat. C'est encore une langue que Dieu lui a donnée. Okay, wir springen. On Zungenrede Ende. Also reden ist, du erbaust, also Zungenrede ist Erbauung selber. Donc parler en langue, c'est s'édifier soi-même. Es ist sehr wichtig. C'est très important. Es ist wichtig für die Gemeinde auch C'est important aussi pour l'Église und für dein Gebetsleben. et pour ta vie de prière. Und du kannst Anbetung auch in Zunge geben. Tu peux aussi encore adorer Du kannst en langue. Fürbitte in Zunge, Tu peux même sprechen. intercéder aussi. Okay. Jetzt gehen wir in die nächste Gabe. On continue avec l'autre don. Gabe der Auslegung der Zungenrede. Le don de l'interprétation de langue. Ich verspreche, ich werde eines Tages Je vous promets un jour, euch ein Video machen, ausführlich, was diese neuen Gaben sind, weil ich gehe jetzt schnell wegen der Zeit. donc je passe très vite à cause du temps, mais je vais encore Aber ich will faire une ausführlich vidéo, erklären, was es ist. encore en détail, qu'est-ce que c'est Weil wir vraiment. machen viele, leider manchmal kleine Fehler, unbewusst. Ne? Parce qu'on fait des fois des erreurs Ich selber war so. inconsciemment. Moi aussi j'étais ainsi. Zungenrede. Parler en langue. So da vorne. Devant. Man sagt moderiere. On dit Heute modère. wird moderieren. Aujourd'hui, les gens modèrent. Und wisst ihr, warum ich eigentlich so immer gesprochen habe eigentlich? Et vous savez pourquoi je parlais toujours comme ça? Natürlich war ich berührt vom Geist. J'étais aussi poussé par Aber l'esprit. das war, weil ich habe in meinem christlichen Leben noch nie auf etwas so lange gewartet wie Zungenrede. Parce que c'est une chose que j'ai attendue vraiment depuis Alle vraiment meine très Freunde, da longtemps. waren sogar Christen, die waren 3 Wochen Christ und ich sprachen in Zunge und ich stand da, ich bin schon ein Prediger. Ich kann nicht Zunge sprechen. Et parce que je voyais aussi d'autres personnes qui étaient des chrétiens il y a à peine 3 semaines et ils parlaient en langue, mais pas moi. Eines Tages war mein Gebet. Et un jour, on était encore de la Ich habe nicht prière. dran gedacht. Siehst du, Je n'ai pas wie y Gott pensé. macht. Vous voyez comment Dieu fait les choses. Bete. Nous, on prie, on prie, on prie. Ich on habe nicht prie. mal gemerkt. Et je n'ai pas Ich remarqué. war schon über 10 Minuten am Reden. Et j'étais en train de parler pendant 10 Ich habe minutes. nicht mal gemerkt. Je n'ai même pas Und dann remarqué. immer, ich Et sag, puis, à un moment, oh, mein Verstand kommt ein bisschen et zurück. puis ma conscience revient. Was sagst du da? Je dis, mais qu'est-ce que tu Und dis? ich stopp meinen Mund Et puis je stoppe und merke, wie mein Mund weiterredet. et je comprends, je vois comment Einfach weiter. ma bouche continue à Du parler. merkst, du willst nicht, aber er redet. Et tu vois que tu veux pas, mais ça continue à parler. Dann habe ich gemerkt, es ist der Tag, wo Gott mich jetzt die Zunge geöffnet hat. Et c'est le jour que Dieu avait encore ouvert ma bouche. Halleluja. Amen. Aber das hat lange gedauert. Mais ça a Und duré, ça a dann, wo pris ich du das temps. hatte, Et quand je l'avais maintenant, nächste Woche Sonntag in der Kirche. la semaine prochaine à l'église. Und ich war dran. Et c'était mon tour. Gott weiß, wie er das macht. Dieu sait comment il fait les choses. Ich fange an, Halleluja. Je dis Alléluia. Wir gehen ins Gebet. On rentre dans la prière. Keine 5 Minuten. Même pas 5 minutes. Mendereka masere. Mein Pastor, Mon pasteur, Ich so, Boroyokango. je dis, vous allez écouter aujourd'hui. Il veut te sortir. Halleluja. Amen. Aber unbewusst, Mais c'était inconsciemment. irgendwo war mein Fleisch auch mit. Mais quelque part aussi, il y avait la chair qui jouait son rôle. Und ich habe jetzt gelernt, Et maintenant, j'ai appris. das war falsch. C'était mauvais. Halleluja. Amen. Okay, wir gehen weiter. On continue. Gabe der Auslegung. Donc, le don de interprétation de Was langue. ist es nicht? Qu'est-ce que ce n'est pas? Übersetzung einer Sprache. C'est pas une interprétation d'une langue. Genau, D'une ist langue. keine natürliche Interpretation. C'est pas une interprétation naturelle.
keinen Verstand, der es verstehen kann. C'est pas, il y a Oder pas erklären kann. celui qui a une conscience pour l'expliquer. Was ist es? Qu'est-ce que c'est? Eine übernatürliche Begabung, eine Zungenrede in verständliche Worte zu deuten. Et alors c'est un don encore surnaturel de pouvoir parler en langue avec des mots que la personne peut comprendre. Voilà. Und die Zungenrede, viele wissen das nicht vielleicht, Et parler en langue, beaucoup ne le savent ist pas, gleichgestellt mit Prophetie. c'est encore mis en même position que la prophétie. Viele wissen das nicht. Beaucoup ne le savent pas. Ihr wollt viele Gabe, Heilung, ich kenne eure Gabe. Ich kenne Je sie, connais ich vos weiß. dons. Vous voulez, il y a les dons que vous aimez Aber bien. Gabe der Auslegung, Mais le don d'interprétation de nicht langue, jeder darf reden. c'est pas tout le monde qui peut Ich parler. war früher in einer Gemeinde. Moi, j'étais une fois dans une Also église. diese Gemeinde, da haben wir uns nicht bekehrt, aber die Gemeinde, wo wir zuerst gegangen sind. Donc, l'église là où on est parti pour la première fois. Da waren immer zwei Mütter. Il y avait toujours deux mamans. Jeden Sonntag. Chaque dimanche. Tick, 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 tick. Ich bin aber jeden Sonntag. Mais c'était chaque dimanche. Und jetzt guck, wenn sie redet, Et si elle parle, die andere Mama, immer dieselbe. l'autre maman aussi, Redet auch in diesem elle Moment. aussi, elle parle aussi dans le même moment. Und wir waren Kinder damals. Et on était des enfants Ich war auparavant. gerade, ich glaube, wenn ich lüge, ich meine, Si je 3 mens Wochen, pas, 2 Wochen Christ. je crois que ça faisait à peine 3 semaines que j'étais en Das war neu Christ. für mich. C'était nouveau pour Und moi. ich wusste schon voraus. Et je savais déjà Mit meiner d'avance, Kumpel, wir haben schon gelacht damals. nous on rigolait Ah, déjà, pauvre Fabrice, der ist nicht mehr da. Mon Wir haben ami. gelacht mit meinem Bruder Fabrice. on a Sag, rigolé, on dit, mais was ist das? mais c'est quoi ça? Und wir wussten, die Mutter redet und die andere kommen auch. Et on savait que l'autre parle et l'autre maman Ich aussi bin rit. euer Gott, immer dasselbe. Toujours la même chose. Er sagt, ey, dieser Gott ist gut, der sucht uns diese zwei gleiche immer. Et on s'est dit, c'est Dieu, il est bon. Moi, je cherche les deux mêmes personnes. Aber eines Tages erinnert mich, der Pastor hat gesagt, Ruhe, Ruhe. Mais un jour, le pasteur a crié, silence. Halleluja. Amen. Und komischerweise, Et bizarrement, ich bin, hat aufgehört. et ça a arrêté. Also man kann Gott einfach sagen, Halle Mund, Ende jetzt. Donc on peut dire ça, Wow. ferme ta bouche. Daran merkt ihr, Et là, vous remarquez, es hat mit Gott ça n'a nichts zu rien tun. à voir avec Dieu. Amen. Wenn Gott redet, Quand Dieu parle, hey, wenn Gott redet, quand Dieu und das für parle, seine Gemeinde. et pour son église, Manchmal waren die wie echt, aber manchmal haben die gesagt, ja, ich sehe hier, ich finde Unzug. Nee, der gehört, eine junge Dame ist in Unzug mit einem Bruder in der Kirche. des fois, elle dit qu'elle voit encore il y a l'impudicité, mais or qu'elle a écouté qu'il y avait Und l'impudicité. ich dachte, das ist echt, Et nous, on croyait qu'elle a raison, c'est Jetzt la wirklich vérité. Unzucht. Et c'est vraiment cela. Ah Gott, verzeih uns. Que Dieu, wir Dieu können nous das pardonne. nicht. Okay, es ist wichtig, dass jemand da ist, der es übersetzt. C'est wenn du in important der qu'une Gemeinde personne redest. soit là pour interpréter, Habe ich eben schon gesagt. comme je l'ai dit tout à Weiter, l'heure. Prophetie. On continue la prophétie. Genau, Wahrsagung auf Deutsch. Oder Prophetie. ist Prophetie. dasselbe. Prophetie ist auch übersetzt als Seher. La prophétie est aussi interprétée comme un voyant. Genau, jemand, der sieht, weit sieht. Une personne qui voit de loin. Ich bleibe jetzt hier ein bisschen stehen, weil das ist Je vais un peu wichtig. m'arrêter ici parce que c'est très important. Was ist es nicht? Qu'est-ce que ce n'est pas? Zukunftsprognose abzugeben. Hier, Hände lesen. De pouvoir lire les mains et d'écrire encore le futur d'une personne. Das C'est ist pas. teuflisch. Ça, c'est démoniaque. Hat mit Gott nichts zu tun. Ça n'a rien à voir avec Dieu. Ich habe gesehen, J'ai vu. du bekommst 3 Kinder. Tu auras 3 enfants. Aber, Mais, hör auf damit. arrête ça. Okay. Paulus sagt, Paul dit, ihr könnt drauf, also diese Prophetie könnt ihr fragen im Gebet. vous pouvez demander cela, cette prophétie, Gott kann dans la euch geben, prière. ihr braucht nicht mal zu Dieu den Frauen und peut vous Männern donner. dazu. Vous n'avez pas besoin de partir vers quelqu'un. Okay. Amen. Was ist es nicht? Qu'est-ce que ce n'est pas? Menschliche Empfindung, Des sensations humaines. Machtmissbrauch oder Manipulation. Manipulation ou bien comment dire, Manipulieren, ja. Einfach Manipuler une personne en fait. Entscheidung für andere zu treffen. De prendre une décision à la place d'une autre Weil personne. viele Christen Parce que beaucoup de gehen chrétiens, immer zum Prophet ils vont toujours chez un prophète, oder Prophetin, Prophet. chez un prophète, une prophétesse. Was hat Gott gesagt für mich heute? Qu'est-ce que Dieu a dit aujourd'hui pour moi?
Gib mir einen Abschnitt in der Bibel. Donne-moi juste un passage sur la Im Bible, Neuen Testament. dans le Neuen Nouveau Testament. Testament, Weil wir sind getauft im Neuen, nicht im Alten. Im parce que Neuen. nous sommes baptisés par le Nouveau Testament. Gib mir à einen travers le Abschnitt Nouveau der Testament. Bibel, Donne-moi un verset wo ein Christ hingeht und fragt, Paulus, was hat Gott für mich gesagt? où un chrétien va vers Paul et dit qu'est-ce que Dieu a dit pour moi. Silas, was hat Gott für Silas, mich qu'est-ce que gesagt? Dieu a fait pour moi. Nirgendwo. Nulle part. Und noch etwas. Et encore une chose, Auch wenn ihr mich hasst, die Wahrheit ist même raus. si vous me haïssez, mais il faut que je dise la Das vérité. ist mein Charakter. C'est mon Hör caractère. mir einfach nur zu. Écoutez, Auch manchmal et même des fois, Träume so übersetzen. de expliquer les rêves, Manche sagen, das ist eine Gabe. Wo steht das? d'autres disent c'est un don. Où est-ce que c'est écrit? Wo steht das? Où est-ce que c'est Ich habe auch écrit? geglaubt, wie ihr. Moi, si je croyais cela, Traumübersetzung ist eine Gabe, ist keine Gabe. de interpréter les songes, c'est pas un don. Gib mir auch wieder einen Abschnitt in der Bibel. Donne-moi encore un verset de Wo la Bible. steht's drauf? Où est-ce que c'est écrit? Dass man die Träume übersetzt hat ständig. Man suchte einen Gottesdiener, Qu'on der cherchait un übersetzt. serviteur qui puisse encore interpréter cela. Nein, gibt's nicht. Il n'y en a pas. Oh, wenn du Hund siehst im Traum, das ist bei uns in Kongo. Donc chez nous, Congo, si tu vois un chien dans le rêve, Synergie, ja! c'est un sorcier. Oh, aber ein Hund in Europa ist Mais oder in Kongo genauso, ist eine Schutzfigur. Er kann dich auch beschützen. Mais un chien au Congo même et en Europe partout, il peut encore Aber da du das nicht, comment dire, te te protéger. aber da du das nicht weißt, Mais comme tu ne le connais pas, denkst du jeden Traum, wenn ich einen Hund sehe, donc à chaque fois que tu as un rêve, tu vois un chien, die Dämonen verfolgen mich. que les démons te poursuivent. Nicht jeder Traum ist dasselbe wie bei allen. C'est pas chaque rêve qui est pareil pour les autres. Amen. Halleluja. Amen. Ihr seht Soldaten, Vous voyez les soldats, je vous connais. Ich kenne euch. Je vous connais. Live gucken, ich kenne Et euch. ceux qui sont là, je vous connais. Ihr seht einen Soldat. Vous voyez un soldat, Pastor, wenn ich mehr schlafe. vous n'allez plus dormir. Pastor, ich hatte einen Traum. Pasteur, j'ai un Soldat rêve. hat mich verfolgt. Des soldats m'ont poursuivi. Paulus selber kommt und sagt, Paul lui-même, il vient, il dit, er sagt, zieht euch die Waffenausrüstung. Eine Waffenausrüstung kann man nur anziehen, wenn man selber Soldat ist. il dit, revêtez-vous encore des armures spirituelles. Tu peux te revêtir encore ces armures si tu es toi-même un Ich soldat. möchte, wenn ihr heute diese Halle verlässt, dass keiner mit euch spielt, mit irgendeiner Prophetie, die gar keinen Sinn macht für eure Leben. Je veux que quand tu sors de cette salle, tu ne puisses pas suivre encore les prophéties d'une personne qui va dire que n'importe quoi. Ich habe erlebt Propheten, Moi, j'ai encore vécu des ich bin mit denen prophètes. groß geworden J'ai grandi avec und ich eux habe viele, et j'ai vu beaucoup die schlecht waren, qui étaient mauvais. miterlebt. J'ai vécu cela. Heute weiß ich, es war für mich eine Lehre. Et aujourd'hui, c'était pour moi encore un enseignement. Amen. Nicht alles annehmen. Il ne faut pas tout prendre, tout accepter. Wenn man nur einmal sagt, dein Leben, alle sind dabei. Si on dit seulement ta vie est ainsi, et puis directement tu prends tout. Das heißt, Ça die veut dire- Übersetzung von Träume, Ça veut dire encore interpréter les Gott kann songes. einen Bruder und Schwester berühren, das stimmt, ja. Dieu, il peut utiliser ou peut toucher une personne pour le faire, Aber in der c'est Bibel vrai. steht es nirgendwo Mais dans la Bible, c'est pas écrit, detailliert, détaillé. dass man gibt eine Gabe der Übersetzung, weil manche nennen das so. Sogar que- in mancher Gemeinde steht vorne, brauchst du wir haben Gabe der Übersetzung der Träume. Oh, D'autres églises, on écrit que tu as le don de l'interprétation des songes. ich bin nicht dagegen, aber ich bin gegen, wenn man außerhalb von der Bibel geht. Je ne suis pas contre cela, mais je suis contre quand on va à l'encontre de la parole de Dieu. Halleluja. Amen. Und was es auch nicht ist, Et c'est que ce n'est pas aussi, es ist nicht ein Wort, weil man sagt, der Herr hat gesprochen, dass es eine Prophetie ist. et c'est pas comme si quand on dit que Dieu a parlé, que c'est une prophétie. Jeder will reden und sagt, Gott hat mir gesagt. Tout le monde veut parler et dit que Dieu m'a dit. Jeder will tun, als Gott hat mir was erzählt. Dieu veut montrer comme si Dieu a expliqué quelque chose. Halleluja. Amen. Nicht alle Prophetien C'est pas toute prophétie, sind wahre ce Prophetien. sont des vraies Wir prophéties. müssen sehr gut On aufpassen. doit faire attention. Ich habe das geträumt von dir. J'ai rêvé de cela de toi. Eine falsche Prophetie kann dich falsch orientieren und dich töten. Une mauvaise prophétie peut encore t'orienter mal et te Erinnert euch tuer. an Königsbuch, der junge Prophet und der alte Prophet. Vous connaissez encore l'histoire de l'ancien prophète et le jeune prophète. Wer kennt das? Da Qui will le ich connaît? überspringen. Wenn ihr nicht kennt, erkläre ich es schnell. Kennt ihr Qui le das? connaît? Okay, Gott sei gelobt. Der junge Prophet dachte, er wusste alles. Le jeune prophète croyait, il Gott hat connaissait ihn geschickt tout. in einen Ort. Ich Dieu glaub, ich l'a kenne ihn. envoyé quelque part. In dieser Ort, wo er ging,
Et dans ce lieu là où il allait, ein alter Prophet hat ihn gesehen. il y a un vieux prophète l'a vu Und er ging zu diesem König, oder wo immer er ging, er hat sein Wort ausgesprochen. et il a dit encore ce qu'il devait dire. Seine Gabe, die er hat, Prophetie, hat er gesagt. Donc le don qu'il avait, la prophétie, Ja, damals gab es noch keine Gabe, aber il n'avait pas er war encore ein de Prophet. don, Er hat mais il était un prophezeit. prophète. Il a Und er kam prophétisé, zurück. il est revenu. Wo er zurückkam, Et quand il revenait, der alte Prophet hat ihn gesehen, wo er ging. le vieux prophète l'a vu là où il Und er partait sagt zu ihm, et il le dit, weil bevor er ging, Gott hat ihm gesagt, du sollst nicht essen bei keinen parce Trinken qu'avant und qu'il essen. aille, Dieu l'avait dit que ne pas manger chez quelqu'un. Jetzt kommt der alte Prophet, sagt, Et le vieux prophète vient et dit, er sagt, ja, komm zu mir, wir essen und wir trinken. il dit, viens chez moi, on va boire, on va manger. Der junge Mann sagt, nee, Gott hat mir befohlen, das nicht zu tun. Et il dit, non, Dieu m'a encore interdit de le faire. Und der alte Prophet war ja schon bekannt als Prophet in dieser Stadt, in dieser Ort. Et le vieux prophète était déjà connu dans toute la ville. Und wo er sagte, nein, Gott hat auch mit mir gesprochen, er hat gesagt, du darfst bei mir. Et quand il a dit aussi que Dieu a aussi parlé, tu peux venir et manger. Und er geht mit. Et il est parti avec lui. Liebe Freunde, Mes amis, du musst so sein wie David. tu dois être comme David. Wenn man dir ein Kleid gibt, die dir nicht passt, schmeiß es weg. Si on te donne un habit qui ne te va pas, il faut jeter. Die vielen Amen. Pastoren, die älter sind als ich, haben mich falsch orientiert und Gott sei Dank habe ich den Geist Gottes. Gott hat gesagt, mach das nicht, geh zurück. Il y avait des vieux pasteurs qui m'ont Oh, yeah. encore mal orienté et Dieu m'a dit non, ne fais pas. Et je suis retourné. Ich hatte einen Traum. J'avais lange un Zeit songe, her. ça fait longtemps. Es gab einen Sitzthron, also so einen Sitz wie ein Königsstuhl. Donc il y avait encore un trône Und ich war da. et j'étais là. Und ich sah, wie man mich genommen hat und hingestellt hat. Et j'ai vu qu'on m'a pris et on m'a positionné. Ich saß auf diesem Stuhl. Et je suis assis Und auf einmal sah ich Menschen, wie die kamen und haben eine goldene Krone gehabt, um mir zu setzen. et j'ai vu comment les gens venaient vers moi et m'ont mis encore une couronne Auf einmal sehe ich eine en große or. Hand, Et eine je ganz vois große Hand. une très grande main Der schlägt diese Krone weg. Puff. et il a tapé cette couronne Und er packt mich an. Er packt mich an et puis m'a pris und er lässt mich stehen et il me fait lever. und schmeißt diesen Stuhl auch weg. Et il jette encore cette chaise. Und ich stehe da. Et je me lève. Und auf einmal, der Traum war fertig. Kein Et Wort, nichts gehört. Nur ein Traum j'ai rien gesehen. entendu. Et le songe s'est arrêté Ein là. paar Tage später Après quelques ruft jours, mich ein Pastor an. il y a un pasteur qui m'a appelé. Er sagt, ja, wir wollen dich ab jetzt den höchsten Punkt als Pastor hinstellen, als junger Pastor in Deutschland. Et il me dit que non, on veut te positionner vraiment en tant qu'un grand jeune Er pasteur hat mir gesagt, was sie sur vorhaben. l'Allemagne. Das hat sich super angehört. Il m'a expliqué ce qu'il voulait faire et c'était bien. In seine letzten Sätze kommt der Traum wie echt so auf mein Gesicht. Der Traum, den ich hatte in der Et Nacht. pendant qu'il dit ces derniers mots, et le songe m'est apparu très Und rapidement. dann habe ich verstanden. Et puis j'ai compris, Ah, die wollten mich irgendwo hinsetzen, il voulait encore me placer quelque part, damit die Besalbung runtergeht. afin que l'onction puisse Und descendre damit man mich kontrolliert. et afin qu'on puisse me contrôler. Satan wird dich immer in die Helligkeit führen. Aber wenn du Gott hast, wird Jesus sagen, wie bei Satan, es ist auch geschrieben. Alors Satan va toujours essayer encore de te lever quelque part, mais il faut être toujours attention et dire qu'il est aussi écrit. Sowieso, ich war schon als junger Mann, als Christ, wo ich geworden bin, ich war immer von Anfang seit langer Zeit skeptisch. Ich bin keiner, der direkt glaubt, wenn du mir irgendwas erzählst. Et moi, dans ma jeunesse, j'étais toujours une personne qui était toujours un peu sceptique. Je disais pas toujours oui à toute chose. Mein Pastor ist da. Der Mon kann das pasteur, bezeugen. il est là, il peut aussi Ich war der härteste le Junge, den er confirmer. je hatte. J'étais vraiment un Egal, jeune homme was er qui était erzählt, très ich sag, difficile. warum? Tout ce qu'il disait, je disais toujours Wieso? pourquoi. Warum macht das Gott? Pourquoi Dieu fait ça? Wieso? Pourquoi? Tausend Fragen gestellt. J'avais posé beaucoup de questions. Ich wusste eigentlich, ich bereite mich selber vor, eines Tages Pastor zu sein. Et je ne savais pas que je me préparais moi-même pour devenir un pasteur Weil demain. die Frage muss ich auch irgendwann beantworten. Parce que ces questions, je aussi leur répondre. Amen. Amen. Also bitte pass auf mit der Prophetie, ist sehr gefährlich. Donc attention avec les prophéties, c'est très dangereux. Lerne es und bleibe in Gegenwart Gottes, Apprends cela et reste dans la présence damit de der Dieu. Prophetie dich nicht umbringt. Afin que la prophétie ne te tue pas. Genau. Und Prophetie ist, wofür ist der da? Et pourquoi la prophétie, elle est là? Die Wahrsagung oder die Prophetie ist da, La prophétie est là laut 1. Korinther, d'après 1 Corinthiens. ich gehe mal kurz zurück, 1. Korinther 14, 3 bis 5. D'après 1 Corinthiens 14, Die 3. Bibel sagt, es ist dazu Erbauung, Il dit, la Bible nous dit encore que c'est là pour édifier, genau, ermahnen, pour avertir ja, genau, und trösten. et pour reconforter. Wenn eine Prophetie diese drei Sachen nicht hat, ist es keine Prophetie. Et si cette prophétie n'a pas ces trois choses, donc c'est pas une prophétie. Also es kommt, um dich zu erbauen. Donc ça vient encore pour t'édifier, Zweitens, um dich zu ermahnen pour t'avertir und zu trösten. et pour te réconforter. Das ist das, was der Herr uns heute gibt. Et c'est ça que Dieu nous donne aujourd'hui. Also Prophetie ist dafür da. Et c'est pour cela que la prophétie, elle est là. Er ist einzig Geistesgabe
zu dem Paulus besonders ermutigt sagt und strebt, wie ich eben sagte. Et c'est un don qui est là pour encore encourager, comme Paul l'a dit. Es erbaut. Ça bâtit quelqu'un. Erbauen in Griechisch heißt oikadome. Édifier, donc, en grec, ça veut dire oikadomi. Genau. Es bedeutet einfach nur ein Haus bauen. Ça veut juste simplement dire bâtir une maison. Das heißt, wenn Une ein maison. Prophet eine prophetische Sache heißt, er baut eine Person. Versteht ihr das? Donc, un prophète, quand il a encore quelque chose à donner, donc, il est en train de bâtir une personne, Das heißt, édifier une dein personne. Haus, der kaputt gegangen ist, Donc, ta maison qui s'était écroulée, anders übersetzt, damit ihr mich versteht, dein Leben, der kaputt ist, donc ta vie qui était encore die abîmée, Prophetie kommt, la diese Gabe, prophétie, elle vient, ce don, etwas zu tun. pour faire quelque chose. Und jeder Prophet, der im Et Dienst chaque ist, Prophet, prophète qui est dans le service, muss die Il doit- Gabe haben. il doit avoir ce Es ist don-là. eine Pflicht, die Gabe zu haben. C'est encore obligé d'avoir ce Für don. die, die den Dienst haben als Prophet. Pour ceux-là qui ont le ministère de prophétie. Voilà. Okay, wir gehen weiter. Damit On continue. Okay, tut mir leid, Lehre ist immer, ja? Ich versuche, L'enseignement est toujours un peu long. trotzdem mais- Predigen ist immer noch stärker. Okay, gut, wir haben Wahrsagung. Was habe ich denn noch nicht gesagt? Qu'est-ce Weil que wir haben je unser n'ai pas- Beamer nicht da. qu'est-ce que je n'ai pas encore dit? Ah, Gabe der Unterscheidung. Le don de discernement. Was ist er nicht? Qu'est-ce qu'elle n'est pas? Physiologische Erkenntnisse. Donc des connaissances physiologiques. Misstrauen einer Person. Et être un peu sceptique vis-à-vis d'une personne. Mutwana, Cette Mystik. personne-là, bizarre, hein? Ist komisch, dieser Mann da. Bizarre. Nee, das ist das nicht. C'est pas ça. Weil in meinem Land Kongo, viele haben das. Parce que chez moi au Congo, beaucoup de gens ont Aber ça. nicht als Gabe des Heiligen Geistes. C'est pas un don du Saint-Esprit. Wir haben oft das. Souvent on a ça, Immer skeptisch. toujours sceptique. Du siehst einen Mann, der berührt irgendwas. Tu vois, un homme Oder qui diese touche quelque chose, il a pris macht nur so. il fait seulement comme ça. Pass Et- auf. Attention. 666. 626. Attention. Und in meinem Land liebe ich, wir haben immer diese Zunge. Kennt ihr das mit dem Mund so? Das machen auch Kongolese. Les Congolais seulement qui font ça. Das heißt, guck da. Regarde. Amen. Amen. Und das ist gefährlich. Et c'est dangereux. Warum? Pourquoi? Geisterunterscheidung ist, du bist kein Detektor geworden. Dans le discernement, c'est pas que tu es un détecteur. Du siehst nur schlecht. Tu vois seulement des choses qui sont mauvaises. Manchmal frage ich mich, warum seht ihr immer nur schlecht? Des fois, je me demande pourquoi vous voyez seulement des mauvaises choses. Seht ihr keine gute Vous Sache? voyez pas des bonnes choses. Kannst du nicht kommen und sagen, Tu ne peux pas dire, venir et dire, Bruder Thomas, du bist ein wahrer Gottesdiener. oh frère Thomas, tu es un serviteur. Nein, du hörst Non, nur, tu sais moi, Jetzt habe ich euch. je vous ai Wir maintenant. haben euch entdeckt. On vous a Ihr découvert, Dämonen. vous êtes des démons. Wer hat euch gesagt, dass kein Pastor auf dieser Erde nicht sündigen kann? Wer hat Qui euch das vous a gesagt? dit qu'un pasteur dans ce monde ne peut pas pécher? Wer hat euch das erzählt? Qui vous l'a raconté? Weil er einmal gefallen ist, heißt direkt, er ist ein Dämon. Dämon, Satan ist mit ihm. Ah! Donc comme il a péché une fois, c'est un démon. Ich rede nicht von Leuten, die öfter fallen. Die könnt Je ihr ne parle vergessen. pas de ceux-là qui tombent Ich rede toujours. von einem Menschen, der Ceux-là, mettez gefallen de côté. ist und ihr wisst, er fällt nie. Celui que vous voyez qui tombe, il n'est jamais tombé. Ja. Samson haben alle gedacht, es war vorbei, aber seine Haare sind trotzdem gewachsen. Samson, tout le monde croyait que c'était fini, mais après, il a encore repris ses cheveux. Die Eliten Gottes müsst ihr aufpassen. Gerade der zurückkommen kann. Ey! Il faut faire attention à ceux qui reviennent encore vers Dieu. Aber du siehst immer nur die Falschen. Toi, tu vois toujours les mauvaises Alle personnes. Gottesdiener Tous falsch. les serviteurs de Dieu sont mauvais. Und jetzt fragt mal eine Frage, wer ist dann richtig? Et moi, je pose une question, qui est maintenant bon? Wenn es falsche Dollar gibt, heißt es, es wurde kopiert von echten Dollar. Donc, s'il y a des mauvais dollars, ça veut dire qu'ils ont été copiés des bons dollars. Also wenn es Des vrais. falsche Gottesdiener gibt, gibt es gute Gottesdiener. Donc, s'il y a des Logisch. mauvais serviteurs, il y a aussi des bons serviteurs de Dieu. Es gibt Leute, die fürchten sich. Il y a des gens qui ont peur. Manche Leute sogar, ist mir schon passiert, ich weiß, eine Feier, ich bin eingeladen, du Des fois, guckst, du sagst, L'autre fois, j'étais invité et je regarde vraiment, tu regardes et ich tu brauche te nicht dis, zu beten, je n'ai pas besoin de ich brauche prier, keine Gabe. même pas besoin de Ich dons. weiß, diese Feier Je vois cette fête kann für mich gefährlich sein. peut être dangereux pour Weil moi. heute die Leute sind böse. Parce qu'aujourd'hui, les gens sont très Die mauvais. suchen Pastor Tutusch in aller Art. Ils und cherchent pasteur toujours dans tous dann les auf irgendein coins. Feier, Et puis une Die fête, tun Musik der Welt oder irgendwas, was weiß il ich met was. une musique de monde, quelque Handy. chose, Live téléphone, auf Facebook. live, Facebook. So, sag guten Abend, Pastor. On est ici avec Nulawa. Pasteur. Der arme Pastor, Wir sind mit dem Pastor hier, es ist eine große Feier hier. this big fire, guck mal, Pastor ist da hinten, cool, sogar der hat Kappe an oder sowas. Et le pasteur il est Ah. là, il est en train de fêter. Und der arme Pastor ist noch da, Et weil le er pauvre wollte pasteur était die seulement Person, der là ihn eingeladen hat, honorieren. parce Das qu'il voulait war's. seulement honorer la personne qui l'a invité, c'est tout.
Siehst du, wie böse ihr seid? Ja? Vous voyez comment les gens sont mauvais. Ihr seid böse, wenn ihr Pastoren nur fallen lassen wollt. Ihr seid böse. Vous êtes mauvais quand vous voulez faire tomber les Wenn pasteurs. man sagt, komm, gib etwas für... Geben. Mais on dit, Seht viens, ihr? donne Hey, quelque chose. Opfergabe. Hey, Opfergabe. Das ist ja komisch, aber Et là, vous êtes bizarre. komischerweise, Mais bizarrement, wenn es geistig nicht klappt, mais quand ça ne fonctionne pas spirituellement, Pastor, ich sehe nicht mehr, Pasteur, aber je derselbe vois pas Pastor, bien. derselbe Pastor, même den du Pasteur. vor einer Woche in andere gesagt hat, er ist falsch. Que tu avais dit il y a une semaine passée qu'il est mauvais. Du bist Nikodemus. Tu es comme Nicodème. Du kommst immer in der Nacht, Tu viens toujours la nuit damit du gesegnet wirst. pour que tu sois béni. Escroc. Escroc. Wesh là. Eines Tages kommst du, wir beten Un jour, tu viens prier und Gott gibt dir was anderes, was ich sage. et Dieu donnera autre chose dans ma bouche. Halleluja. Amen. Also Geistesgabe ist was? Et c'est quoi, Geistunterscheidung, sorry. c'est quoi Gabe le der- discernement des esprits? Es ist erstmal an der Christpneumaton. Pneumaton heißt, es ist etwas, was vom Geist geleitet wird in deinen Geist, damit du was siehst. Donc, c'est quelque chose qui s'appelle encore pneumaton. Donc, c'est quelque chose qui est encore, tu reçois par l'esprit pour que tu puisses voir cela. Eine Offenbarung, der Ursprung eines Geistes in einem Mensch. Donc, c'est encore une révélation encore dont la source est encore De l'homme, Et d'un de- esprit, d'un esprit. d'un esprit dans Also l'homme. wenn ein dämonische Sachen passiert, durch diese Gabe kannst du das sehen. Donc, s'il y a quelque chose de mauvais ou bien de diabolique qui a été fait, tu peux voir cela à travers l'Esprit de Dieu. Noch besser Encore mieux, ist durch diese Gabe, à travers ce don, wenn einer was sagt, quand une personne dit quelque kannst du chose, sogar seine Motiven tu peux même voir ses motifs. wissen, warum er das sagt. Tu peux savoir pourquoi est-ce qu'il dit cela. Ich bitte Gott, dass er euch gibt diesen Je Gabe prie que im Dieu Namen donne Jesus. cette don au nom de Wir brauchen Jésus. das. On a besoin de cela. Leute, die mit Pastor sind, müssen das haben. Les gens qui sont avec le pasteur, ils doivent Die savoir. neuen Gabe, wenn du mit mir bist, diese neuen Gabe müssen in deinem Leben sein, Amen. weil ich brauche das. Le neuf don doit être dans ta vie parce que moi j'ai besoin de ça. Und nicht nur Pastor, Et pas seulement das, pasteur. was ich über dich gesagt habe. On a dit quelque chose sur Der eine toi. hat über das erzählt. Il a dit Wir ça. haben keine Zeit für On n'a sowas. pas ce temps pour cela. Halleluja. Amen. Die sollen erzählen oder nicht. Qu'il raconte ou pas, Lass uns on beten. prie. Weil die Menschen müssen gerettet werden in Parce que les Deutschland, in gens Aachen, doivent überall. être encore délivrés, So viel, genau. Müssen sauvés gerettet werden. partout. Halleluja. Amen. Und deswegen ist es da. C'est pour cela, c'est là. Du erkennst damit Tu reconnais à travers einen cela. negativen Einfluss. Tu reconnais encore une influence négative. Die Gabe ist auch da, Le don est aussi là in Gottesdienst zu wirken. pour pouvoir agir dans le service de Du Dieu. kommst zum Pastor, sagst, Tu viens vers le pasteur, tu dis, diese Atmosphäre ist nicht gut gerade. l'atmosphère ici, c'est pas bon, hein? Lass uns beten. On prie. Pastor, ich Pasteur, habe das Gefühl, etwas ist nicht so. je remarque quelque chose qui ne va pas. Prophetin, La prophétesse, Mama Diakoness, Maman diaconesse, ich spüre etwas nicht gut. je sens quelque chose de mauvais. Mama Nathalie, etwas Maman stimmt hier Nathalie, quelque nicht. chose ne fonctionne pas bien. Bruder Jeff Thomas, Jeff Gottesdiener, Thomas, etwas serviteur, stimmt hier il n'y a pas quelque nicht. chose qui va Wir bien müssen ici. was machen. On doit faire quelque chose. Automatisch Et automatiquement, kommt diesen Leute im Gebet. ces gens, ils rentrent dans la prière. Wir haben das auch eben gemacht. On a fait ça tout à l'heure. Aha. Die kommen in Gebet, Il vient en zünden prière ein Feuer et il allume un und dieses feu. Feuer, die gezündet wird, Et ce feu qui va être allumé, wirkt, dass der Teufel seinen Plan zunichte wird. et ça pousse que le plan de l'ennemi soit encore annulé. Das ist wichtig. Et c'est important. Und ich glaube, ich werde auch hier aufhören. Et je veux m'arrêter là. Zwei Gaben haben wir nicht gesagt. Wer weiß das? Qui connaît les dons? Gabe der Wunder und? Le don de miracle et de Ich guérison. muss leider aufhören. Je dois m'arrêter. Gabe der Heilung ist wichtig, Le don de guérison est aber important. diese Gabe ist da. Mais ce don-là est là. Es begleitet sehr, sehr oft Evangelisten. Et ça accompagne souvent les évangélistes. Wenn du Evangelist bist in dieser Gemeinde Si tu es évangéliste dans cette und auch église außerhalb, et aussi à l'extérieur, du hast diesen Gabe hier, tu as ce don. ist wie ein Geschenk zu C'est deinem comme un Dienst. cadeau pour ton service. Warum? Pourquoi? Weil ein Evangelist Parce qu'un ist évangéliste, jemand, der sehr oft mit Heiden spricht, die überhaupt mit Gott nichts zu tun haben. c'est souvent ceux-là qui parlent avec des païens qui n'ont même rien à voir avec Und die Dieu. brauchen diesen Gaben, Et ils ont besoin de ce damit don die Heiden sehen, was Gott machen kann. afin que les païens puissent voir ce que Dieu peut faire. Diese Gabe ist da, damit die Leute sich bekehren, also Ce nicht don Christen. est là et pour que les gens se convertissent. Aber für uns Christen, Mais pour nous les chrétiens, ein Wunder ist toll, un miracle est bon, aber wir sind nicht überrascht. mais on n'est pas surpris. Ich schockiere euch, Je vous choque. Nein, denn Non. der Heilige Geist ist nicht überrascht. Parce que ce n'est pas à surprendre. Er freut sich. Il est dans la joie. Es ist etwas, was Esprit. über seine Natur, sein Fleisch ist, das stimmt. C'est ce qui est encore
plus que sa nature, Aber weiß, Gott kann alles. mais il sait que Dieu peut tout. Deswegen hat er keine Angst. Verwunderlich. Er sagt einfach, C'est pour cela- doch, mein Gott kann das. C'est pour cela qu'il n'est pas surpris, il dit que Dieu peut le faire. Deswegen heute haben wir falsche Wunder, C'est pour cela qu'aujourd'hui on a des faux weil diese miracles. Gabe leidet gerade darunter. Parce que vraiment ce don est en train de souffrir. Du siehst Leute, die werden bezahlt, damit sie hier kommen. Tu vois des gens, on les paye pour qu'ils puissent venir. Vor 2 Monaten habe ich ein Video gesehen. Il y a 2 semaines, il y a 2 mois, j'ai vu une Ein vidéo. Bruder erklärt, wie sie sich mit dem Pastor geeinigt haben, um zu tun, als wäre er querschlimm gelähmt und er kann gehen. Hey. J'ai vu comme une personne encore ici, s'est encore mis ensemble pour pouvoir mentir qu'il Oh ja. était encore Ihr guckt das paralysé et Ihr il guckt pouvait das marcher. in Facebook, Vous, YouTube. vous regardez Und ça weil ihr aussi. nicht Geist der Unterscheidung kennt, ihr glaubt an das, was ihr gesehen habt. Et comme vous n'avez pas ce don de discernement, vous croyez à cela. Und Gott war gar nicht da. Der Et Bruder Dieu n'était erklärt pas das. là. Der so, ich wohne ganz weit weg in einem Dorf. Keiner Il a kennt dit, mich. j'habite très loin dans un village. Da holen die mich, weil keiner uns kennt da. Wir Et haben c'est kein là Internet, qu'on kein nous prend parce que Telefon. personne ne nous connaît. Holt die von da hinten. Il le prend de là-bas, de Die loin. kommen in der Stadt, Il vient en ville tut die in einen Rollstuhl, et il les met encore dans une üben chaise das roulante. wochenlang üben. Ja. Il fait encore le pratique, Und dann pratique an un dem peu. Tag, diesen großen Tag, Après ce grand jour, der Pastor hat gesagt, ich gehe fast in 40 Tage le für pasteur dit, je dieses vais neue encore Evangelium. 40 jours, je vais jeûner. Nenn mir wo Paulus und Dis-moi où est-ce que Paul... ich sag euch nur die Wahrheit, was in der Bibel steht, ist nicht Je vous drin. dis, c'est moi, c'est que la Bible nous dit. So viel Zeit genommen haben, weil die gehen irgendwo in Korinther oder in Ephesus, um zu predigen. Donc, ils ont pris trop de temps, ils sont partis devoir aller prêcher quelque part. Philippus Philippe, war ein Diakon. il était aussi un diacone. Il était Oder un man sagt, diaconé. seine Art war wie Evangelist, aber Il était, alle comme beide, un, ist nicht schlimm. il était comme un évangéliste Er ging aussi. hin. Il y va. Wo stand drauf, er hat gefastet, um dahin zu gehen? Qui dit qu'il a encore jeûné pour aller prêcher quelque Es part? gibt Dämonen, du musst fasten, damit es geht, das stimmt. Il y a des démons où tu dois encore jeûner Oh ja, pour que das puisse stimmt. quitter. C'est Aber es vrai. gibt Orte, wenn der Heilige Geist dir sagt, geh. Il y a des lieux où le Saint-Esprit, quand il t'envoie Und was d'aller, ich tu liebe vas. an dieser Geschichte, Et ce que j'aime dans cette dieser histoire, junge Mann ging in diesen Stadt et ce jeune homme, il est parti dans cette und ville. die Bibel sagt, Et la Bible lies nous gut deine dit, Bibel, lis bien la Bible, alle wurden bekehrt. on dit Alle. que tout le monde était encore converti. Ich habe viel gelesen, aber das hat mich... J'ai lu beaucoup de Ich habe choses, das 5-mal messages. gelesen, J'ai lu weil ça ich wollte 5 fois. Was? J'ai dit quoi? Und das war so stark, die Bekehrung c'était- dieses Stadtes. Et c'était Diese vraiment Stadt, extrêmement puissant, dass, la conversion dass de Paulus ce pays. mitbekommen haben, haben gesagt, Que Paul a écouté et a dit waouh, wir müssen dahin. on doit aussi y aller. Und da haben die eine Gemeinde gebaut. Et ils ont bâti encore une église. Versteht ihr das? Est-ce que vous comprenez? Ein normal Diakon, Bruder, Un frère, aber gefüllt von Heiligen mais était Geist. rempli du Saint-Esprit. Er hat Heilung gemacht, Il a fait des er hat miracles, Prophezeien. il a prophétisé. Gabe Les dons, können sich mischen. il peut encore se mélanger. Weil ihr glaubt, man kann, wenn du das hast, nee, du hast Gabe, das ist, Prophetie, nein, dann muss der, ja komm du mit. Nein, Mama, du kannst sogar 9 Gaben automatisch in einem Moment haben wie Jesus. Tu peux avoir même automatiquement en un moment tous les 9 temps. Das schockiert schon, ne? Je vous choque, Ist die Wahrheit. c'est la vérité. Oh, der in ihr euch, diese Gabe ist nicht für euch. Le Diese don Gabe n'est hat pas jemand pour mitgebracht. vous. Une personne a amené ce don. Das heißt, wenn er selber sagt, ich will, dass meine Gabe jetzt alle funktionieren, die funktionieren jetzt. Et s'il dit que je veux que tous ces 9 temps fonctionnent, ça va fonctionner. Es gibt einen Missionar, er ging nach Indien und Il y a un missionnaire, il allait encore en er kann Inde, kein Englisch. il ne parle pas l'anglais, Wisst ihr, die waren im Gebet. ils étaient en prière, Er hat die Gabe der Auslegung der Sprache. il a eu le don de l'interprétation de langue. Er fing an selber. Et lui-même, Er betet Gott an. il a prié à Gott, Dieu, ich verstehe Dieu, nicht meine Sprache. il ne comprend pas ma langue, Ich rede jetzt einfach auf Englisch. je veux parler maintenant en anglais. Und er hat auf Englisch gesprochen. Il a commencé en Gott anglais. hat geheilt. Et Dieu a guéri. Er fing einfach an. Il a commencé, The Lord said. Dieu a dit Englisch war da. directement. Il a Er hat parlé nie anglais. gelernt. Il n'a jamais appris. Wo er gesagt hat, Amen nach dem Predigt, Quand il a dit Amen, Englisch war weg. il n'avait plus l'anglais. Er ist runtergegangen, Englisch Il ist est weg. descendu, il kann n'avait kein Wort mehr. plus de mots en anglais. Warum? Pourquoi? Um dir zu sagen, Pour te die dire Gabe gehört Gott que le allein. don appartient à Er Dieu gibt dir die, seul. damit du etwas bewirken kannst in der Zeit. Il te donne ça afin que tu puisses encore faire quelque chose pour le moment. Aber es ist nicht ein Gefangener, den du sagen kannst, wann du und wie du machen Mais ce n'est kannst. pas quelqu'un qui est en prison que tu dois dire que ça fonctionne maintenant ou après. Non. Amen. Gott segne Amen. das sein Wort. Que Im Dieu Namen bénisse Jesus. sa parole. Wir stehen auf, wir beten bitte. Nous élevons, on va prier.